Tere jälle Karlen Karlsson garaaži vaatama. Kes eelmis videot näinud ei ole, siis eelmise video lõpetasime Ghost Performance Summerfesti lõpuga, kus me siis viimases lõigus võtsime Audil mootorit maha, kus me siis lootsime, et Audi mootori plokk oleks terve, väntvõlg poleks viga saanud ja oleks saanud kõiki asju uuesti kasutada. Kahjuks tänaste teadmistega asi niimoodi läinud. Panen siia vahele pildi, et pildi pealt natukene raske küll näha. Täpselt siis see raamipakk, mis oli pooleks murdunud, siis selle raamipaku all oli ka samamoodi plokis pragu. Ehk siis see tegelikult seletab ka väga selgelt ära, miks meil siis see õlirõhu graafik nii vastikult karvaseks läks ja miks kõik meil need õlirõhu igasugused muud probleemid tekkisid. Aga see selleks, eelmise korra asjad kokku võetud ja vahepeal on siis mööda 2 nädalat umbes. Kahjuks üks veel kurb uudis, et täna siis, kui hakkasin videot filmima, on 22. ja juba 3 päeva pärast on Speed-est Night Race ja nagu me näeme, selleni ma jõuan veel, aga mootori plokk, väntvõll ja kõik muu kama on mul alles laua peal ja peab minema järgmisesse kohta õlilõtkude paika ajamisse. Et kahjuks selle videoga on siis asi selge, et sinna võistlusele me ei jõua. Aga nüüd siis tänase video juurde. Tänase videos mul on ka siis üks karp siin auto peal, et tekkis siis väikene võimalus, et kuna samamoodi Kristjanil olid ühed ammu aega Riigulisse ostetud KV coiloverid, et tegu peaks olema siis KV V3 coiloveritega, mis siis on nagu nii-öelda lihtsalt alla keeratavatest juppidest ja poeletilt ostetavate asjadest ühed parimad, mida oleks võimalik üldse selle konkreetse auto alla panna. Ja otsustasime, et kuna meil siis nendele PC coilorovotele, mis meil siin auto all juba olemas on tegelikult ostja olemas, et siis teha ka vedrustusele väikese upgrade'i, et tegelikult me oleme juba ammu sellest rääkinud ja vedrustusele oleks vaja natukene rohkem seadistamist juurde saada, siis need KV-d on tegelikult nii-öelda nimetaks siis 3 punktist reguleeritavad. Ehk siis siit amordi otsast on võimalik reguleerida jäikust ja siit alt otsast, kuhu kinnitub käänmik, on võimalik ka siis nii-öelda siis, ma ei oskagi öelda, kuidas see, ma eesti keeles sõna ei teagi sellele, et inglise keeles on see pump ja rebound, et siit alt on võimalik siis pumpi seadistada ja ülevalt reboundi. Kui keegi teab endale eesti keeles terminit, siis palun jätke kommentaaridesse, mina kahjuks seda ei tea, aga igatahes siis alt otsast, ühesõnaga amordi alt on võimalik reguleerida pumpi, ülevalt reboundi ja lisaks ka siis omakorda veel kõrgust. Et selles videos on plaan siis need coiloverid auto alla panna ja see annab meile kindlasti siis stardi hetkeks võimalusena kogu seda vedrust natukene sobimamaks ja natukene paremaks kogu selle asja jaoks konfigureerida ja annab meile nii-öelda hoobasid juurde, kus reguleerimist toimetada. Ja muidugi, 3. asi, et kogu selle algse probleemi lahendamiseks või siis tegelikult lappimiseks, et tegelikult see õige lahendus ei ole, aga see on aastaid ja oma töökindlust tõestanud lahendus, lisaks akusamp. Ehk siis tegu on lisaõlireservuaariga, ehk siis tegu on lisaõlireservuaariga, mis siis võimaldab mootorisse suruda lisaõli täpselt sellel hetkel, kui seda õli vaja on. Ehk siis proovin võimalikult lihtsalt seletada nii, kuidas ma oskan, et kui meie sõidame kiirendust, siis akusump aitab ära katta just selle hetke, kui oleme foori tagant lahkunud ja autos on kõige rohkem G-jõudusid. Et vaatasin tragist, siis tegelikult see auto suudab stardi hetkel tõmmata ligi 2 G-d ja akusamp siis aitab katta ära seda hetke, kus kogu õli Audi mootori karteris liigub taha seina ja karteris sees on siis väikene selline tuub, mis normaalolukorras on tegelikult kogu aeg õli all, aga kuna tekib nii suur kiirendus, siis kogu õli liigub taha seina ja tegelikult see nii-öelda pick-up tube inglise keeles, eesti keeles õlivõttur jääb tegelikult õlis kuivaks. Ja sellel hetkel tuleb siis mängu akusambi lisaõlipaak, kus siis mootori töötamise ajal kogutakse siia sisse õlisurvet, et kohe, kui mootoris tekib väikene õlisurve kadu, siis siit paagist hakkab suruma õlirõhku otse mootorisse või siis otse õlipumba ühendusse. Et paigaldada on seda väga lihtne, kuna meil on väline mootori õlijõhuti olemas, siis see läheb otse sinna õlijõhuti vahele kolmikuga ja oleme juba siis nagu ikka Revalflowst
kõik võimalikud vidinad ja ühendused juba ja torud ära ostnud. Et selles videos proovime siis umbes täpselt selle akusampi ka kuhugi mul paika panna. Et paar kohta oleme välja mõelnud, et kahjuks Audil selle kapoti all enam väga ruumi ei ole. Aga mõtlesime Karliga siis ühe alternatiivse plaani välja ja vaatame, kuidas see siis sobima hakkab. Aga nüüd ma arvan, et natukene puhastan seda mootori plokki. Paari tunni pärast ma pean selle juba viima järgmisesse kohta ning siis ajame auto tõstukile ja hakkame toimetama uue vedrustuse ja akusampi paigaldusega. Noh, ma annan sinu kätte siis. Yeah. No garaažipäev jätkub ja Audi oma tavalisel kohal, kus talle meeldib olla. Rattad õhus ja tõstuki peal ja keerame ilusad juppe alla. Päris kippelt siin, jah? No kippelt jah, kurat see juba meelest ära läinud. Millal me vahetasime viimati siin 3 aastat tagasi või? Rohkem tegelikult. 4 aastat tagasi, kui me need PC-d panime. See oli ammu, jah? See oli ikka väga ammu. See oli suht alguses, kui me need PC-d panime. Aga jah, siis ühesõnaga need KV-d nagu paremini reguleeritavad. Ma enne natukene rääkisin seda, aga meil oli vaja just seda aeglasemaks saada, kuidas siis esirattad alla tulevad. Stardist tuleks natukene aeglasemalt ja siis võib-olla hoiaks nagu seda nina maas, et Tennol olid seal oma teooriad, kuidas võiks seda seadistada. Tal küll väga palju usku ei olnud nendesse KV-desse, et need väga palju aitavad, aga vähemalt on meil üks hoob juures, mida saab keerata. Okei, sa ilmselt rääkisid ära, mida teeb, on ju? Jaa, ma rääkisin jah, et alt on siis pump ja ülevalt on rebound või siis all on kompressioon, üleval on siis jäikus või mingi sükke asi. Ma ei tea, kuidas need eesti keelde täpselt tõlgivad. Aga ma vaatan muidugi seda disaini siin, et kui siia tuleb vaatama, siis ega seda reboundi siit alt ikka annab keeratana. Seal nagu just mis sul on mingi spetsvõtti või? Heldelt nagu ruumi ei ole. Jah, KV-dega tuli niisugune huvitav komplekt kaasa, et mul on niisugune eraldi toolkit, kus on siis palju erinevaid kirjandust ja siis kleepse, muidugi, ilma kleepsusteta ei saa. Ja siin on siis see koelivõti. Ja kaltsari kullid mingi muu asja kõik. Sellega on seda kõrgus saab, nagu vedrukõrgust. Aga alt põhimõtteliselt siis sellega. See peaks sinna mahtuma küll. See on väikene niisugune nagu see, mis on see 6 kant. PC-l oli suht sarnane. Jah, PC-l oli suht sarnane. Võib-olla ma võtan ühe PC oma ka endale. Ta oli pikem vist või? Ta oli gramm pikem, jah. Ma arvan, see vist mahub sinna küll ilusti alla ära. Põhimõtteliselt niimoodi ja siis teed siin klikke. Ma tegelikult panin ta juba paika, et ma praegu siin ei hakka klikkima, aga saad siis siit keerata. Ja teine reguleerimine on siin üleval torni otsas. Niimoodi. Ja jah, niimoodi see asi käibki siin, et ühe nurga sain juba paika enam-vähem. Tuletan vaikselt meelde siin, kuidas see vedrustuse töö käib. Ja siis ees vist on ka see, et meil on nüüd PC-l oli niisugune lugu, et ta tuli juba natukene lühema stabikavardaga. Aga kui me panime toru silla, siis ma tean, et stabikavaras oleks natukene pikemaks. Et mul on erinevaid olemas ja siis me peame vaatama, milline stabikavaras siis päriselt sobib. Et sellel on nagu originaalkohas stabikavaras, aga PC-l oli muudetud. Aga kuna meil oli PC-d, siis me võtsime selle järgi toru sildadele. Et ma pean nüüd komplekteerima siin mingisuguse komplekti kokku, et missugused stabikad meil ette lähevad, aga õnneks meil on erinevaid, nii et sellepärast ei muretse, nagu, et see õige pikkus leida. Ja kui need saab alla, siis mootoriplokk on töös. Aga jah, ma enne vist rääkisin ka, et speed-testile me kahjuks ei jõua. Et sa ütlesid ka, et see vist ei taha sinna sõitma minna, natuke libe on, on ju? Ja, mul ei ole midagi tehtud ka paremaks, nii et pole mingit pointi minna. Käigu hästi lammutasid siin natukene? Mõtlesin lihtsalt, kuidas seda tampvälvi teha. Okei, see oli niisugune visuaalne protsess, jah? Jah, see kastis olev käigukast on lihtsalt tagavara või mitte tagavara, vaid mingi vana originaalkast äkki. Aga mehhatroonika on sama, jah? Jah, mehhatroonika ja sealt on võetud kunagi ilmselt see koda lihtsalt. Okei. Ja siis jah, muidugi akusampiga ei ole jõudnud tegeleda, et ma näitan, kuhu see plaan oli panna, et kui me siin juba filmime, kui Karl juba siin on ka, muidu ma siin üksi toimetan. Et Karli tuli niisugune huvitav mõte, et me vaatasime ta sinna kapoti alla. Seal ei ole ruumi vist. Praegu on palju ruumi, aga... No praegu on siin väga palju ruumi. Aga päriselt ei ole kuskil ruumi panna. Aga... Siin praegu on nagu siin on nagu üks human power või Karl power on siin kapoti all.
see thumbnaili pilt oli praegu. Jep, see oligi see mõte. Aga ma mõtlesime korra, et ma tean, et Argol on see teema, et tal seda vihmaverenni ei ole siin. Et tal on siin nagu selle klaasi all on kuidagi niimoodi on see, aga ma vaatasin, et siin all on päris palju erinevaid plastikuid ja siis, kui need ära võtta, siis on suur oht, et hakkab nagu salongivesi jooksma. Et ma seda nagu väga ei tahtnud. Ja siis me vaatasime korra teisele poole, et see teisel pool on kaitsmekarp, aga seal nagu ka ei ole hea, et siis ta jääb nagu natuke kõrgemale siia tee. Ma võtsin ennem selle ära siit vaata, et saaks. Selle ka nagu ei ole hea ja kapoti all nagu siin struti külge, siis peaks nagu catch-tanki ümber tegema, siis peaks nagu kütusetrassi ümber tegema, kõik asjad peab ümber tegema, et siin ka nagu head kohta ei ole. Ma arvan, tegelikult üks easy lahendus on kapotile skuup panna lihtsalt. Skuup panna või? Ja siin nagu oleks skuup, vaata, aga tegelikult seal all on lihtsalt akusump. No, meil tulevad mõtted, aga siis tuli veel üks geniaalne mõte tegelikult, et meil on siin ju meil on terve salong. Meil on terve salong on ruumi möllamiseks, kus ma selle tule panin nüüd. Mõtlesime hoopis niimoodi teha, et tüütame kõrvalreisijat või kaasreisijat. Tal on niigi jalgadel palju ruumi. Tal on niigi väga palju ruumi juba. Ja tegelikult siia saaks täitsa ilusti panna seal ära. Või siis teisele poole? No siia poole vist on parem. Siia poole on natuke lihtsam. Aga ma ei tea, kas sa ise ulatad selle? No tegelikult on see, et kui mootor on soe, siis niikuinii keerame selle lahti kohe ära vaata, et see on põhimõtteliselt ainult siis, kui mootor soeneb, nagu need käivituse ajal paneme kinni ära selle. Aga muul ajal nagu tegelikult see kraan on kogu aeg lahti nagu, et sellel ei ole mitte mingit tähtsust. Okei. No, siis läheb siia. Ja siis mõtlesime, paneme siia, sest tegelikult... Ise puurivatega nagu ikka. Ja muidugi, otse läbi keskelt ise puurivatega. Ütleme, hästi pikad. Et tegelikult meil siin ju kunagi tulekustelt oli ja ei olnud kõige hullem koht nagu. Ja kaassõitel siin jääb ruumi alles ilusti ja ei ole hullu nagu, et saab seda kraani keerata ja mida iganes. Ja ma võtsin kõik vidinad ka tegelikult Revolflowst ära ja nüüd on vaja ainult mõelda välja, et see kinnitus siia ja siis kus see nagu toru läbi tulemüüri tuua, et siis oleks juba nagu põhimõtteliselt olemas. Ja ta jõuab mul täpselt õigesse kohta niimoodi, et ma saan panna sinna koos selle suure starteri vooluga jooksma, ta jõuab täpselt õigesse kohta mul kohe välja, et see trass jääb nagu üliminimaalse pikkusega, mis on ka hea. Jätta mingi jõnks sisse ka kuskil ikka. Sa mõtled mingi väike luup või? Ei, mitte luup, vaid lihtsalt sika-saka, et ta ei läheks päris otse ja oleks nagu pinges vaata. Okei, no jah. Et ta oleks natuke liikumisruumi ikka. No õnneks siit ikka mingisugune meeter jääb ikka vaata, et kõige hullem ei ole, ma arvan. Ja mõtlesimegi, et paneme siis siia, et mul tegelikult lambrid on olemas, aga peab vaatama, et siin kunagi mul kindlasti midagi kinnitatud, et mul siin all peaks midagi alles olema. Okay. Mingid juhtmed võib ka seal taga joosta vist? Siin taga ei jookse midagi, minu meelest. Kõik jooksevad siit alt nagu selle vaiba all, et siin ei tohiks mingit ohtu olla, aga me võtame, siit käib kergelt ära see. Siis kohe näeb siia ja kui koht on olemas, siis saame voolikud ära pressida, otsak külge panna ja tegelikult ongi akusump on valmis, et siis sellega rohkem midagi teha. Et saab seda kella ka siin jälgida ja ma mõtlesin, et ma ikkagi panen talle ikkagi mingi rõhuanduriga kuhugi, et siis ma näen, mis ta siin sees teeb. Ega sul ongi... sa mõtled nagu digitaalse või? Ma mõtlesin küll jah, et ta saaks panna... Kolmik vahele? Jah, et saaks panna nagu ajusse ikkagi logima midagi, et siin on ruumi või siis paneme kuhugi siia trassi vahele, et kuhu iganes nagu, et vaatame. See näitab mingid muid asju. See näitab vist eelrõhku tegelikult siia, sest tal on vaata see väikene nippel on siin, kus see on see rehvirõhu nippel põhimõtteliselt. Ja siin on siis soovitatav mingisugune 0,5 kuni 0,8 barri nagu seda nii-öelda eelsurvestust panna talle siia. No siis sa pead ikka ettepoole panema kolmiku vahele. Arvad jah? Jah. Keegi helistab vahepeal. Muidu sa näed jah, mingit suvalist asja. Jaa, ma peaks panema, ma arvan siia tegelikult, enne kraani. Põhimõtteliselt ma peaks panema enne kraani nagu see akusumpi peale, siis ma tean, et palju seal rõhk on. Palju akusumbis sees on. Just. See on siis üks asi, mida ära teha ja siis loodetavasti Kristjan, ühesõnaga varsti mootortükid saavad valmis ja siis Kristjan saab hakata mootor kokku panema. Sellega me natuke teha, et kui tagasi on, siis me värvime plokki ära, et ma juba puhastan ta korralikult, et siis laseme hämmeraidi peale, nagu alati. Ja natukene viisakam ja siis meie tööd tegelikult ongi asjadega tehtud, et siis on juba Kristjan etteaste. Vot nii, kuule aga ma ei tea, ma möllan see vedrustusega edasi ja siis vaatame, kui see igal pool all on. Tagumistega olen juba vahepeal jõudnud ühele poole
aga mõtlesin, et näitan kähku siis ees ka. Et ees tegelikult väga midagi keerulist ei ole, et esimese asjana on vaja siis stabikas lahti lasta, et see kinnitub siia amordi siis püstaka külge. Siis eespool veel lisaks on ka see piduri mingisugune vooliku kronstein, et see samuti lahti lasta. Ja siis altpoolt on siin 2 suurt, mis on M12 bolti, need lähevad läbi siis selle käändmiku. Need lahti lasta, et siit käib siis tegelikult see nii-öelda kämberi või siis rattanurga reguleerimine. Siis on meil siin see roolivarras, kus on slikkide pärast kumm pihta saanud, et seda ma pole veel jõudnud uut osta, aga selle peab ka uue ostma. Et praegu peame seda kasutama nii nagu on, aga on mis on praegu. Tõmbame siia mingisugune teibi ajutiseks peale. Ja siis peal on üks mutter, selle saab see mingi 20, saab püssi lahti lasta ja siis tegelikult kogu see amort kukub siit vahelt ilusti välja. Et toimetame edasi siin, hakkan järjest kõiki asju lahti laskma ja siis vaatame, kui KV-d all on. Et mõõtsin ka ära siis täpselt keskpunktist millimeetrites põrandast kõrguse ja katsun siis KV täpselt sama kõrgusele reguleerida, nagu siis need vanad PC-d praegu olid. Et kuna mootorit ei ole peal, siis silma järgi väga ei saa teha, et ma täpselt ei tea, palju nad vajuvad, aga paneme siis esialgu täpselt samale kõrgusele, nagu olid meil PC coiloverid, et siis me teame, me saame siit sellest tõstukist ilusti pärast autoga üle, kui juba mootor tagasi peal on. No, jõudsin siis viimasesse nurka ja nüüd igas nurgas meil ilusad need kollakad, lillakad amordid on alla saanud ja ega muud polegi, et panin siin siis need põhiseadistused paika sealt alt ja ülevalt ning ülejäänud täppisseadistamine hakkab juba toimuma rajal. Lisaks kindlasti on vaja teha sillastend, kuna kindlasti rattakalded igatepidi on nüüd täiesti metsas, samuti kuna kõik reguleerpoldid said lahti keeratud. Ja vanale vedrustusele on juba ostja olemas, pakkisin ta ilusti siia KV karpi, et uus omanik saab siis omale igaks juhuks lühemad sabikavarded, tõenäoliselt läheb vaja, panin siia need koilivõitmed ka sisse, neid minu enam vaja ei lähe. Ja kuna kasutasin siis nii-öelda neid kattekotte, siis tegelikult see koili ja amordi osa pluss see keere kõik näeb siin suhteliselt tutikas välja, et täitsa uskumatu, et need auto alla on juba 4 aastat olnud. Aga no näed, kui hoolitsed oma asjade eest ja kaitsed neid, siis peavad ka vastu. Aga nüüd siis hakkan autot vaikselt üles alla laskma, mõõdan kõrguseid ja siin on mul siis reguleerimise jaoks vajalik nii-öelda seip või kruvi, kuidas iganes nimetad, et tal on samamoodi on siin väikene nagu lukustusmutter, et siis hakkan seda siin järjest pöörama ja katsun auto kõrguse enam-vähem paika saada. Ja siis põhimõtteliselt amortide või siis vedrustuse vahetuse osa ongi läbi ja pole kindel, kas ma jõuan siin videos veel selle akusumpiga tegeleda, aga igatahes vaatame, kaugemale jõuame. Ei saa siin auto juures ikka ükski asi lihtsalt minna, et teie jaoks oleme nüüd järgmises klipis, minu jaoks on paar nädalat edasi liikunud, täna on 31 juuli, Speedest on mööda läinud ja mida meil ei ole, on ikka mootor, sest et mootor on hetkel seal kastis ja seda plokki, kus on ilusad pillepakud, me kahjuks kasutada ei saa. Selle teema jätan sinna, kus on, hetkel siis järgmine plokk on juba masindamises, kus aetakse siis õlijõtkusid ja silindri mõõte paika. Aga vahepeal saime siis kõik need KV-d alla ja kui hakkasin autot alla laskma, siis avastasin siukse väikse asja, et auto on oluliselt madalam. Proovisin siis välja mõelda, milles asi on, et märkisin siia ära, et ennem oli siis keskjoonest kõrgus põrandani oli siis 675 mm ning kui lasin alla, see auto istus 25 mm madalamal. Esimene mõte oli, kuna mul koilid, hakkasin siis üles keerama koile ja pidin siis keerama nagu nii ülesse, et põhimõtteliselt siis ülemine vedru oli juba täiesti koos ning ka see vedu hakkas põhimõtteliselt kokku minema, et nagu näete, et siis see keere on peaaegu lõpus ja ma olin ikka veel 5 mm madalamal, kui ma varem olin. Et kahjuks ma ei saa seda auto madalamaks teha, et kuna siis sumpsi erinevad silladetailid hakkavad vastu maad käima ja sellega lihtsalt ei ole mugav sõita. Siis mõtlesin, et mis jama on, rääkisin Kristjaniga ja tuli kohe meelde,
et meil on siin ju super spetsial Verkline'i top mount'id või siis Amordi tugilaagrid, mis siis tegelikult peavadki tegema kogu autot madalamaks. Aga kuna BC coiloverid olid teistsuguse ehitusega, kus sai siis seda tervet nagu nii-öelda Amordi püstakut keerata ülesse poole, mitte ainult vedrust reguleerida, siis polnud muud teha, kui pidin siis hakkama Kristjani soovitusel tema custom lahendusi aretama ning ühe poole siis saingi just valmis, et siin üleval on üks punane Powerflexi puks, peal on ühe teise margi peal taldrik, vahepeal on laagrid ja panin siis kogu selle püstaku kokku ning nüüd hakkangi kohe testima, et kas auto on nüüd lõpuks kõrgem või mitte. Lisaks vahepeal, mis ma toimetasin, oli siis see, et panime selle akusumbi paagi paika. Samuti tegelikult toru on olemas, aga kuna toru on vaja veel pressida ja ma täpselt ei tea, kus asukoht seal kapoti all oli, siis ma praegu ei teinud. Aga lõin siis selle paagi ja sellise koha, klambrid on küljes, kraan ilusti toimib siin ja siit läheb see otse toru kapoti alla ning isoleerime selle ilusti ära, tõmbame kuumakaitse peale ja ma arvan, et see akusump on väga heas kohas. Ning kui istet tahapoole liigutada, siis tegelikult ka näeb, mis siin surve selle akusumbi sees teeb. Et mina küll kahjuks juhi istme pealt ei näe teda, aga on mis on ja eks me paneme pärast ka digitaalse anduri, et näha, kuidas see sump siin toimetab. Aga kuna enda puksidega on üsna custom lahendus, siis lisaks kõigele ma pean neid pukse või neid punase Powerflexi pukse pean oma nagu treima, et nad ilusti siia sellesse Amordi püstaku pesasse sisse läheksid. Aga praegu ma siis keeran siitpoolt sabika tagasi uuesti kokku, lasen auto alla ja vaatan, kas siis kõrgus on nüüd õige põrandast või mitte. No, sai mõlemal pool ees need Powerflexi puksid paika, tadrikud paika. Jäi ka siis väikene keeramisvahe, aga see pole veel lõplik kõrgus, et pean seda natukene alla võtma. Ja tundub, et projekt oli edukas, sest auto on silmnähtavalt kõrgem. Mõõtsin ära, et küll ta on natukene hetkel veel nüüd madalamal kui oli ennem, aga siin on mingi 6-7 milline vahe ainult. Ja pluss, ega ma kõiki neid kõrgusi saanud täpselt ka paika ajada, sellepärast, et mootori raskust ei ole ju nina peal ja ma täpselt ei tea, palju kogu see asi hakkab vajuma. Aga headest uudistest nii palju, et plokk jõudis samuti masindamisest tagasi, et hetkel on siis tegu lõpukokkuvõttes 3. plokiga. Üks plokk, mis sai tehtud, kasutusse ei lähe, see jääb paremaid aegu ootama mul seal üleval korrusel, aga see plokk on siis korras, ventveil on lihvitud, silindrid puuritud, kõik üle kontrollitud, kõik tundub hea. Nüüd on minu ülesanne ära pesta, nagu näha, siis ma kerge värvikatt tõmbasin juba peale siia. Ühe korra peaks veel värvima. Ja hetkel on siis kolvid, kepsud, ventveil, hooratas, otsaratas on GTR Car Services balansseerimas. Täna on praegu nüüd filmin on 3. august ja väga-väga tahaks siis tegelikult nädalavahetusel jõuda ka One Mile Challenge'ile, et saaks sükese väikese nii-öelda sissesõidu uuele mootoril teha, et kindlasti on mingisugused asju, mida me leiame, mida on vaja parandada ja et olla siis 100% kiirenduse etapi jaoks valmis. Aga ma arvan, siinkohal tõmban tegelikult videole joone alla, jään siin toimetama ja äkki siis teeme ühe video veel, kus me siis juba mootorit uuesti peale paneme, kokku paneme ja teeme esimese käivituse. Et ma väga loodan, et järgmises videos oleme juba asjadega nii kaugel või on siis järgmine võistluse video, et ei tea, oleneb palju sisu tuleb. Aga igatahes, nagu ikka, jääge meiega, tänan vaatamast, like and subscribe ning näeme juba järgmises videos. Tšau!